Ya elah, marong api kekuatan kayu ge habis, orang bebilang si nyai mah. Ampun gua mah. Jadi ketempuan nyari kayu gua. Alah. Orang-orang mau pakai kompor gas, gua masih pakai kayu bae. Bapak, Apa sih? Nih lihat sini apa, Bang? Ribet banget lu orang masak orang punya kayu ge. Ngapa? Nih ada orang ngaku-ngaku anak Baba. Anak gua. Yang siapa ya? Ini saya, Ba, anak Baba. Masa lupa? Oh, Santo ya? Gala Santo. Ini saya, Ba, Tommy, anaknya Mas Sanol. Tommy, anak Sanol. Eh, lu tuh si Tommy anak Sanol yang biang udik. Hah? Nyai punya abang, Mbak. Emang iya bener Nyi, abang lu ini dari biang yang ono, yang diudik. Abang Nyai, Mbak. Lah iya. Ayo sono ge kongkonya yuk, bari duduk yuk. Abang, Ayo sini Tong, duduk Tong. Ini enak nih, bawa pun mangga nih, adem. Pun mangga Baba, Ba. Pun mangga orang. Ngomong-ngomong, oh ya apa lu dari sono? Malu sehat? Dari Mang Mang, Ba. Tapi alhamdulillah Mama sehat, masih gesit. Syukur dah pada sehat mah. Nih Nyi, lah ini masih Tommy emang bener abang lo. Yang udik, berhubung lagi mudanya gue mau janggra. Jadi anak gue mah ada di mana baik. Dan termasuk ini nih si Tommy. Lah gue mah orang kenalin kalau dia orang ngaku mah. Iya, masih mudanya kawin mulu, bader. Udah tuanya keblangsak, Nyai jadi keberon-beron. Ya elah, itu kan dulu. Ngomong-ngomong sekarang lu kerja apa, Tong? Alhamdulillah, Ba. Saya kerja jadi kenek tukang tabu ngetop. Tukang tabuh, panjak maksud lo? Ya, pokoknya begitu dah, Ba. Buset, banyak hipongan. Lah, bukan, Ba. Emang panjak jepongan doang. Lah, takanu Band, Ba. Saya jadi kru band. Band legend, band ngetop lah. segala legend, masih legendan ge, topeng kenjon. Lain atuh, Ba. Ini mah band, bukan topeng. Lah gua ge anak band. Ah, yang bener, Ba. Orang percaya. Lah gua punya lagu begini-gini ge. Nih. Mana, Ba? Coba saya pengen denger. Lah, ini nih. Nih, lu dengerin nih. Oh. Sekarang tambun babelan. Enak juga sih, Ba, lagunya. Tapi soul drumnya kurang dapet, Ba. Kurang enak bagaimana sih maksud lu? Perasaan udah enak banget buat nanda. Tabuhannya, Ba, kurang enak. Bagaimana biar enak kentong? Gampang, Ba. Bapak ikut saya deh, Nyok. Mana? Lah ini, ngisi drum tag ini biar tabuhannya tambah pulen, Ba. Ayo, Ba, ikut, Nyok. Ya udah, Ayo, Nyik, lu juga ikut. Ayo, Bang. jauh ora? Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Set dingin banget. Oh ini, Iya, Pak. dari tampangnya nyilok berat ini dia. Nabuh. Kita lihat aja dulu dah ya. Coba dah. Nih, lagu gua, dengerin Tong. Coba mainin. Oke, kita setel ya. Iya dah. Kita mulai ya, Pak ya. Ya udah mulain. Coba enakan orang tabuhan lu. Kalau enakan gua mau nanda. Dari udik ampe beilir, dari kidul ampe beelor, montong nanya orangnya pagimana, ajer abrah ora lagunya. Betawi ora, Betawi ora, Betawi Bekasi, batok kamana, batok kamana, dibawa pergi. Anunya mana, itunya mana, edah ora danta. Udah bagenin, bagen antepin, montong diaruin. Kayak gue kenal deh sama ini tukang tabu dah. Siapa, Mbak? Aduh, lupa banget ini gue. Dulu gue resep banget ini, bener dah sama band ini, band legend banget ini. Ini keresepan gue ini band. Coba tebak siapa? Aduh, siapa ya? Siapa, ayo? Komari. Tip-Ex. Ya, betul. Ya Allah, Bang. Maaf, ini maaf. Buset deh, anak gua ora bilang kalau temennya ini panjaknya tipe X. Tukang tabuh. Iya. Udah kesosor. Loh, Yang joget kesosor. begini. Iya. Ya ampun, baru ketemu saya, Bang. Iya, Bang. Ampun, Bang. Kita mau Iya, tahu Bang. pisan, maaf ya. Iya. Orang beda banget sama di TV. Ini aslinya mah ganteng banget. Kalau di TV kotak ya? Iya, kayak saya ganteng ya. Set dia. Ngomong-ngomong, sehat, Bang? Alhamdulillah, Bang. Bagaimana perkembangan tipe X? Sekarang lagi persiapan album ke-8, Bang. Luar Udah biasa. 8. Buset. Saya mau tahu pisan beneran ini Bang Ari ternyata rumahnya di Setu gini tetangga sama kita. Lah iya, Bang, emang kita mah rumahnya di Setu. Eh, kalau tahu Bang Ari tinggalnya di sini mah tuh dari kemarin ke sih main baik kemari lah. Emang Saya deket Bapak di mana? Lah itu deket banget Di mana? Di Grand Box itu di saya itu Nah, nyebutnya. setiap jalan pagi, jalan sore ke situ ke Grand Box terus. Kapan kita ora tahu? Lah di sini gak ada ence saya nih di Prapanca 1 kan ini ya. Oh, Prapanca 1. Buset deh, ngapa kita jadi ora tahu pisan. Nggak nyangka dong. Iya. Dengar-dengar Bang Ari juga ngajar kursus drum juga. Iya, di sini buat kursus drum buat teman-teman yang ada di sekitaran Bekasi bisa belajar drum di sini, Mbak, di rumah saya. Nanti ketemuannya seminggu sekali, 1 jam pertemuannya. Jadi lama belajarnya, puas, dan semua alat berhubungan dengan drum komplit. Wow, gundam. Iya dah. Kalau begitu mau ponakan gua mau kolain ah di sini. Iya. Biar jadi tukang gebuk drum, biar jago dan profesional kayak Bang Ari Tip X. Yoi. Buat teman-teman Begatul TV yang mau belajar main drum, Datang langsung kemari nih. Info lebih lanjut DM Instagram saya Ari Tip X. Oke, ditunggu.